Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kuti parohini atangka Kachopanglim pensi ahem kachekim ipu pinangan State News Channel atum akoi kipia putak Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang defamation case pidetlo bangso case kipia tengpen kangkrung kangsai padosi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan ahok he alamsi akoi kipi pupen State Channel atum bangso alamthe kepaklang atum kuti kep atangka adai ketuji aphan Guwahati High Court pen kepachini bangso putak klardak alam radaphan kepachini aphan pupen pherangkia mai phaponsi pherangkia mai long lai chaning leng pen kepachini ke bangso defamation case kipia teng pen ahok pet akang sai dengsi Karbiang Autonomous Council CM aphan State Channel atum ahok he alamsi kapacit hangtap pupen kuti kep atangka adai chitunang popusi Guwahati High Court pen hukum piponlo lapen pinangan opposition asong atum akoi kipi idi atum CM ahem ki kimalong kakuruk damputa akoi pilo bon talake chobai athi idi atum jongsi damnangji pulote bangta arona tengsi damji lasila hayalam aputhake chobai puta pherangkia mayalong pen BJP spokesperson lai chaning leng pen akoi pipon halapu Congress asongja potum CM ahem kachekim aputhak chini dak de pin pensi karbok thap athi CM asopo singdon ronghangta first class contractor lahai ritarli pammi pensi alanglitu ningje nangjilo bonta ritarli ple pen lapuson akoi kipi ke chokchi ako jongsi Congress asong atum akoi kipi aputhak langdam pute abarim em jogot singh ingti tame hem kethesi chikimlo roton ingti tame hem thetansi chikimlo bonta alang tumaphan piapotsi paklang kledetlo lasi lahaya puthak kumadni jongjung aphan kilang selet chotputa akoi pithu kim alang pen ki jongdama bangke personal humvet ahmc target chot sidame CM Dr. Tuliram Ronghang ahem kachekim alamta completely chini pakake pot ate pipot ma bangke inquiry lote longpo alangli sopo akle sengdon bangsi hem ke kikim lapen ala sengdon ke alangli ke first class contractor walam klang pakalo lata lasi lasoalam thi klang pakalo pulo chini pakalo ate lason ahem bangke Karbiang long mata mane RDC Congress atuma press meet long kintu dum vek atumta jogot singh tia hemda ki the sogali thekloi lapen rotoning tia hem same ke the sogali thekloi lasona thak do ula asam longta target ke kupiposi Dr. Tuliram Ronghang CM sarva target cholo asam along ri arlota lason thot ahem bangke ilitum lan so se ahem ta do sa hala so he kadu kawe ahem he bangke ilitum news tum ki paklang baka prega channel tum ki paklang ko theklong de jongsi Dr. Tuliram Ronghang sar ahem jongsi CM sar ahem jongsi paklang pulote kaprek atum kachekim pota paklang nai polo lapen non malom social media long doctorate kachopalong laki chobai pusi CM aphan akoi piponlo bangso puthak lai chaning leng pen kepachinia tengki kidamtang porhut Karbiang long prek jam akhayang bong pen ron thema tami soluk sodak dolo Karbiang khayang bong jitheng chichok dolo bonta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli kamatha ingsam jin monsam donang ji bupen okchumpran asong hongalong wansi monsam alamdon chitoklo kaching thuramo Karbiang longalong ke claim gedam kaddu kavita theklong pronglo lasi doctorate amanta ke longlo ilitum ningsi karong dun thunang ji puta ingleng asang hopen ningche pontu isi bangke lasi aku ekta bang do thulang latum kaningje lo IPHL si tum kaningje je lake fake doctorate lo lasi alang kilong ilok akaron de ilitum chini nei Congress ke chari do boma hotsi ilitum bang kebra isi charchi malomason karbi pamen pen ki that ki thu ki pathi ki apen e basi hum lo si pathi lablo lang ku lo mason dak sitame char salong bank check pen si ap si pathi lablo la son thak si dak kaprek akhei pen tribal lang bongta men puli extremist asong kustami UPDS pen DSD punon
ba KNLF atum ba KPLT atum punot last rengma atum pen ba kaprek akhei pen itum phanan pachibong la ta rengma pen ta lason sido la anchot kali ilitum karbi hiyan stame hola sohut ilitum kachibong kachichok kachi thengla puson dopi sitame alangli bangke lahai kadu kawe theklong pensi karbiang long peace dunai ingsam jin peace yong si dolo unity yong si dolo punotante ilitum kachingthur awar side atlemun pu pulaso kamat ha pen alangli song trok aphan puno lada karbialong arlo hileke oda song tu bansame chingwai pen positive isia since pen itum han songbijit pen chenglok kadu kawe leader tum pen chingwai si agreement ni phan latum chingwai pen agreement pon somthok thak si kapre asong dum sitame lapu DNLA tum punon uki asong dum punon extremist adivasi extremist asong dum punon ka dukawi pen chingwai ponsi karbiang long bangke pingi aku puthot in samjin pen itu long bangke itu make hini ili tum thek dun long prong. News report Karbing Long Live.